Astronautas, Marina y Zico tienen muchos amigos. Hoy tendrán una gran aventura. Hoy tendrán una nueva misión. ¿Cuál será el misterio que la Bob nos mostrará? El misterio tú entenderás, ahora tienes que pensar. Astronauta, con las palmas, los amigos o los pies. Y queremos una pista, con Bob la descubriré. Astronauta.